ke Mmausi Lekoma le moitsi jalo ka Madibeisane batho ba bitse Madibeisane ke a ruri le boletse balome ke ba fitlhetse ba iphanya ke bomma dikele jalo la ditse album tsa rona tse dintsinyana yalo le lankitse ya gore ke ne ke koparetse pina di Beisane yalo le kulenyane ole wa Kabelo Mokgwe o nna tswa yalo ka culture spears le gompieno yana ngala ra yala ka rapile e nngwe yana hey ke tsa gore go tla nna monate thata festival tla beng e latela go tla be go le beta mokodu re ja monate re ipela yalo ba manyalo re ipela yalo le bone ka gore pile e dulenye e bua ka yalo one magadi gore magadi tsamaiso ya magadi tsamaya go diragalang go magadi jalo mme le ga le tlhagisa ka e latswa bololo yalo le tla utlwa sengwe le sengwe mo diteng tsa iteng gore diteng yalo mo pineng ga le setse le utlwa yone pina tota ka bo yone ke tsa gore go tla nna monate thata festival tla beng e latela go tla be go le beta mokodu re ja monate re ipela yalo ba manyalo o tla ipatla go ngolongwela o tobetsa gore Mmausi le kulenyane hae sengwe le sengwe se tlebe se raga wena bo tobetsa o itsenyetsa bona ka o ja monate gongwe le gongwe ga o leng gone re ke tse sebaka se go le leboga thata ba rotloetsi ba rona le barati ba rona gore ka lorato le le re hallone ke ka mo re kgona go nna ntse re tswelela re dira se le gore la se rata ebile la se batla go tswa mo go rona re tswelela nyala yalo ka go na le ntse le re direla tse di botse gore le rona re le direla tse di botse fela